Los rockeros de corazón. Hoy nuevamente vamos con este video de Rack pasando hasta G56 con un amigo, el Dapunich. A ver, esta vez veremos. Este tag se me ha hecho un poco complicado, por eso acá he invitado a un amigo. Que la vamos a pasar con él. Se ve que esta sala está asesina. Bueno, esperemos pasarla bien. Acá el amigo está atacando con todo su arsenal. Yo también voy a comenzar a hacer lo mismo. Un saludo muy especial para el novato, el Dapunis17, que en esta oportunidad nos ha ayudado a hacerle esta a aquel muchacho, es nivel 99, que próximamente será fase.